Ate ka ti pen. Vohsa ka du pen ati o. Abang khat chun hichi tapou na kichen ham ti loi. Abang khat chun pachat na um e, ama toh na kichen. Amel jong hoi e, pi ati uvin na ti chun. Nangho na. Ucha mi sa nei wa. Ya. Numei ijat pasal ijat. Amaho chu ucha gup kahi ve tina, numei thum pasal thum tina, na ga jauvin. Hello, viewers ho, nabonchauvin, nikho pha iga kibol uvin. Tuni khon avelin ga kimuto kit utin, tuni kho a ipi hin sem diu ham, ahilou le ipi hin bol diu ham tile. Amasa Q&A na bol got u, community post, kalim hon kana koi hon pen a, hiche question hin bol ho jouse chu tuni kho a donbutna ina nei diu hitan tin, ipi hile tulai hi aboi cheng chung jengin hijongle ina bol tah jeh uva chu donbut lou thei talou in a chu tuni kho a hiche a thil hung kidong ho, ipi keini umna hen lang, ipi jongle thil jouse chu tuni kho a donbutna kan nei hon ding hin tin, ipi le tuni kho a jong hiche channel a hung lut tha nom leu, channel in nong lim na le, salam kan bol hon e. Ajeh chu, ka channel ngailu a, like na bol jing a, subscribe na bol ho chungin jong avelin kipa thu kan seiyin, chule like, subscribe ana bol nailou nom jong leu, tuni kho phat in jong like, subscribe hin bol diuvin, apatna pen in ikitem uvin na. Ipi le question hi 60 val lang ahung hi in jeh a chu, neokhat kibang hong chu donda jeng utin. Teng le question ho vang khat cha kan skip lou hi jeng in na, hoitah a comment jouse screenshot kan bol a, kan bol donbutna kan nei got hon in tin, ipi le sei tam louvin na pan utin o. Lai a kimu dungjui a hi kan donbut jing hon den. Amasa pen a ka ga mu hi Betsy V Kipgen akiti in, aman ahin doh hi, ama question jong akipon, aman ahin doh hi, Ebenau mama ahoi ji ti na, ka loinu hi, ipi ham, tua iga sei le bou nop thei hi pon na, Meitei actress ho khat Ebenau toh kilo anti ji uva. Kei vang chun kaha het behseh pon, lim vang kamu kha jam in na, actress lui lang them le kilom in, Ebenau mama ahoi ji anti ipi le ka kipa ani, kipa amin na. Abana um hi, Firoz Khongsai chu ka jolpa ahi na, Kanggui lang ho le kilom in jol na kilom hon e tin. Ka kipa hon e jol. Na chungin kipa thu kan sei hon e, kilom nei sa hon jeh in, na chungin kipa thu kan sei hon e. Abana chal kit utin. Abana hin dong hi, hin dong ti la question hin bol ho jong ka donbut in ahilou le ta kipa thu, pachatna thusei ho jong na kan simdoh soh kei de. Ban chal kit utin, CH Mangvaiphei, CH Mangvaiphei katin na. Ken kan doh nom chu ahile, cha ijat nei ding nati hon a, cha ijat nei ding nati hon a, hung machal jing hon o tin. Cha hi dam le Pathen in eipeh jat jat na, tuchan in jong kanei hon hilai in jong Pathen in eipeh jat jat chu, lunglhai sel a kisan mai diu hi jeng e, hung machal jing hon o jong hin tin ipi le, kipa um e. Aban ga ve kit utin lang ve ji tung. Ama hi ka thusei an mu ngai jeng din na, koma ka tousah mai mai hi in. Vava Haokip akiti in na, aman hin doh e, sopi Hahao le aloinu Lamka hoilai mun pen a na um hon ham ka het nom e, na loinu hi Meitei film a Ebenau toh kilo kasah dan, damsel sel hon in lang, na channel hon jong khangtou jing hen o tin. Aman hin doh hi Lamka hoilai mun a na um hon ham tin. Ka umna hon mun chu ahile, hiche quarter sa, Tuibong hup ito vin na, Pisgah Village a ka um hon in. Na loinu film Ebenau toh kilo kasah dan ti hin. Tua ho le leng chun hin sei uvin na. Meitei actress Ebenau toh kilo kasah dan tin. Ga vem lang hoi tan kiche te lang ga ve te. Kilo ham, kilo lou ham na, kei ka het pon jong le. Kilo nasah leu, inge actress khat na, kilo thei chu kipa min na. Ipi jong le aman ti chun doh in ka umna hon chu Pisgah Village e o, Tuibong a chu chan chu hin tin. Ban na chal kit utin. Lai a hung kidong hi ban a hi. Bonus te hi na. Ma hoi sama pat hi vin. Nangni hi ka vet chana, ka vet nom cheh cheh e, hung machal jing hon o, kum ijat na kingai hon em? Na kingai hon em tin na. Keini kingai hi asot pon na, mi banga love story nei jong kahi hon pon. Keini hi, Hapta khat, hapta ni, lha khat ho kal hi ponte kahung keu hon le, hitia hi kahung kichen jing hon ahi in na. Masanga vang chun sotna pat kana kihe hon thouvin hinla kana kihou kha be jiu, kana kihou kha hon pon na. Kahung kihou doh hon la, hilou le, hitia chu kahung kihou hon le, kahung kichen jing hon ahi ti chu hijengin. Lhingboi Khongsai, kum ijat nakichen lhon tam, sopite ni nao nanei lhon lou diham atin na. Kum ijat nakichen lhon tam ti 2023 a pat chu ga hisap le, 2023, tukum ilhung le kum 3 ho hung hi ding tan na. 2023 lah chu kichen lhon le kilom in. Ahile question ang chung jao den dang ho ang chu na. Kum 3 ti ho, kum 3 ti ho hung hi ding tai e. Abana hi Boithang Kipgen. Najinu min hi ipi ham sopi? Kajinu min hi lang ve tong, kajinu min hi amin lhing hi Ningneichong ahi na, ken, min ngeiya chu ga kou le Chongneo na, Chongneo ahi jeng e amin hi. Question hi tam tho hin na ga kino jep utin. Tuni Sunday na na kong kisuhto hon ahin. Abana hung kidong hi Nancy Guite. Nancy Guite hin, hello, he u teni, ken kan doh nom chu hoilai a nachen u ham? Ipi nabol ji u hitam, najinu chu ebenau toh kilou in. Nahoi hon in nakilom sel hon e, hung dam sel sel hon o, maban a jong hung machal jing hon o, kakipah e, jinu chu ebenau toh kilou e, hoilai a nachen u ham? Hoi a nachen ham ti pa chu ga donbut thei hi na. Kan seitan Tuibong Pisga a kum hon in ebenau toh kilou e najinu chu hi, chu hi mi tampin ahin seitan na. Ipi jong kipah me ti jeng utin ka umna hon chu, Pisga Village, Tuibong hi jeng e o. Aban ga chal kit utin Mangpi Touthang. Ken kan doh nom chu ahile u teni, khatna hi iti kum a nakichen hon ham? Kakichen kum hon chu 2023 hung hi ding hin. Tuna a hilou en, tuna ka, anina a hi, cha nanei hon lou lai ham? Kanei hon hih lai e. Athumna a hi, hoilai kho a nachen hon ham? Kan sei hon tan Pisga na. Kum ijat jat nahi hon hitam? Kum lang pang hi kakibang hon in na, keini hi, seikhel lou 30 running hi kahi pan pan hon e, kani ni hon ahi na. Seikhel lou 30 running hoi kong hi hon de. Chal kit ute aban. Question hi tam in kino thim angai na. Slomi Hangsing. Ken kan doh nom chu ahile, khatna hi, najinei nakisih am u Haoneo? Chule, najinu jong chu kisih am? Nani hon ahin donbut hon in ti joh hi. Najinei kisih am ti, mi na vang chu na. Khat veve le, neo khat hahsatna ho hin to a, hilou le. Tam, neo khat hung boi ho teng le kisih ji thouvin na, jong ta chu. Kisih a, gel choi choi a, hinkho mang jong chu kiti pon na. Second question hi ga che leu hen, Slomi Hangsing a chu. Iti le cha nei ding nagel hon ham, chupa hi, kasei thei hon pon na, dam le in nei thotho diu hin tin thumna hi, leiset a nakipana pen hon le nalhasetna hon pen ti hin na. Hitia hi lou mi hin nei ding hin na record tabang lou, kipa ni pen le ahilou le lhaset ni pen ti ho um ji tho ding hin na. Kei vang hi, tuchan a ga sei thei ahi, kipa ni pen le lhaset ni pen jong hi, kaga nei thei deh pon na. Tua YouTube lang pang a ga sei ding ahi, nanghon nin support uva, ahilou le channel ho subscribe a ong khan le kipa ni pen dan jong um jing in na. Lhaset ni pen ti vang chu kaga nei behseh pon na, chi chu kadonbut thei hin tin thumna chu. Alina hi, leiset a numei hoipha dam dimset um jongle, nakipana pen ham, nakipana pen ham thei hih jongle, abilboi jongle, hitabang a numei ngailutna nanei hi u Haoneo, khan pahcha vale, damsel hon in lang, cha tampi Pathen in nahin pe hon tahen chule, nangni jong damthei hon in, damthei hon u kakipah e, tina. Kakipah hon e keini jong, tabang a na, phatthei ti mai leu hen. Pachat asang tah nahin nei jiu na, nachung uvin kakipahna jong kan phong in, chule, specially, Slomi Hangsing question hoitah ahilou le, nan bol jeh in, nachung in kipa thu kan sei e, ban na chal u to. M Go Kuki Media kiti in question number 1 na aman doh hi, naloinu chu apao chu apenpi ham tin, ama hi apao hi apenpi ahipoi a. Ama hi kum 3 ho vel hi ahi, adammo na a kona tah hi, ale akam ana binga na, khojah na hi ana umlou ahitai, apenpi chet vang hilou a. Nina hi, nahel dan story chomcha hin sei o. Kahel dan hi tile, ta contact number a kinem sang hon ahi, in langa khonai chacha kivang a chu, Facebook a pat na hi na, kahung kihoudoh hon a, ke Messenger a pat na hi, hita chu kahung kihet hon a, kahung kihou hon a, ta chu kahung kichen hon jeng ahi in na. Athumna hi ipi natoh hon a, nakivah hon ham tin. Keini hi kasei tah toh, imacha kanei hon pon na, neo neo bol thei te hi kibol a tai Pathen jal a hi, kihing ham ham ahi jeng e, mang khat vel a natoh in, kei jong la katong in ta chu, kakilhah le le jong na ta chu kahung kikhosah sah jeng hon ahi. Alina hi nakichen hon hi na inkoten ama uvam or a support uvam? Hiche lai kasei teng le nop louna khat gelsen thei jong um jin na. Ta keini kichen vang hi family te hin support jong a support deh pouvin ahilou le, lung jong chu lunghang val deh pouvin, pah jong kipah val pouvin, pah jong kipah mo val deh pouvin na. Mihem khat hina vang chu inu ipa chun, ijinei a chu, hitabang toh kicheng e ti vang chu aja a chun, acha khat hina chu nangho jong leu chun na. Acha khat hina chu, nang tabang pen tah in ahilou le, hitabang chu nang mi lhasam tah in iti nasin da ham, jou pon nate ei kiti hin na. Inkote vang chun ima chu sei tam pon hijongle, hilai kah chu ken jong amaho chu, ipi gel ham ti pa chu kaha het val pon na. Lung jong lunglhai mo val pouvin, lunglhai val pouvin na. Ahivang acha khat hina, eisong pouvin na, amahon tabang toh nakichen iti, nin khon kikhosah dam ti ho chu sei uvin na. Amaho vang chu eilunggimpi lheh uve. Kipah jong kipah val pouvin, ahilou le, lung jong lunghang val deh pouve. Ago ve ji tang. Aban gachal kit tin, five na hi holy or elope atin, keini ipi nadoh nam holy marriage so nati hin tin na. Keini jan theng ti jeng utin na, kichen hon na hi najinei, nakisih am? Injo am chun kan sei tan na. Chu chu ga tam donbut da jeng tau tin, isei so ho chu na, phat lhom deh hin, ban chal u to. Bana hi Nemchoi kiti in. Amasan sopi Hahao pachatna kahin pe e, naloinu hi amel jong hoi jin ahung nui ji khu kavet nom ji e. Ken kahin doh nom chu, naloinu hi school ti chu deaf school ana kai ham, deaf school ti chu tua themkhat, action school ti ho khon hi jeng in na. Chule akhu apum jah lou ham, ajah lou ahi kha tah le action jao louva nahou le ahet thei kalung adong e, aumchan kavet nom ji e, atin tua deaf school a kai kha ham ti akai kha pon na neo lai, school kai thei ti mai le kum 3 ho vel apha a chu, Athibung ho a khu, Nagaland a Athibung a khu school na kai le kilom in, kei vang chun lang chu kahet tapon na. Tua nasei deaf school ho, pao thei lou kiti mai le action school ho chun na kai pon na chule, khoja louva itin kihou na pao het thei ji chu ti pa chu ama hin. Ama hung kikhin te lang. Half pen a khong kitun jeng hi. Aman ahet theina pen hi tua kamu na, kakam pa avet na ahet thei jeng in. Ma iha sei jong phachom lou, i ol sei jong sei bang iha kisen loi loi jong le phachom hi deh pon na. Ta chu ol cha pao ging louva khu na. Iga houva imu phun hi avet po po le ahet thei ji tho hi. Hinle eiho bang a non the thu a pao lou ding na neo khat hi. I slow deuva hi iga sei a hile ahin het jing ji hi. Imu hi vet na na. Aphai aban chal kit tau te. Tingcha Kipgen, Hahao teni kahin doh nom chu, nakingailut lhon dan hi, kitilkhou um lheh in kahin kipapi lhon e. Hoilai lai kho nahi lhon ham, iti kum a nakichen lhon a, cha ijat nanei lhon tam? Kingailu jing lhon in lang, Pathen in namapui jing lhon tahen, atin na. Iti kum a nakichen lhon ham pa chu hile, 2023 chu hi ding ahin. Hoilai kho kho nahi lhon ham, tile tu pen a hin vang Kukiland lamkai in kom lhon in na. Ama hi hile Nagaland a pat na, chilanga ana chau ve tan na, Lamka langa ana chau ve tan, kei vang chu le, Nagaland a, kakho chu le Mongjang, najah kha diu hin na. Mongjang, Bongkolong kho a pat kahi in, Ama jong hi na, sot na Nagaland a na um mama hin na. Ka kho kom chau Nagaland pi lhanga na um uva hin, hinla pi lhanga pat langa na chau uva tan na Lamka langa. Hiti chu hi. Ban ga chal kit na tin. Aitel Lupheng akiti na, ban ang dong Aitel Lupheng. E Pu Hao, ka pi chong chu na jen lou ham ole, jen thei hita lou ham, pha phal ka hi, ka chi le, ka tute hin na, Israel a ka tute ahi in, tulai amaho Israel lang gei tauvin, Israel a ka tute ahin, ta question hin bol hi, na pi hi, kijen go jong le kijen jou mong mong lou hin na, hichun jong le, ama aphat, aneo ho a, konang chu hoitah a ana jen got thou u ahilou, puina thei chan nang chu na pui thou uvin na. Hijong le, tua jong hi, na sei bana ho lang Israel lang ngap chu hilen lang foreign lang le vang chun adan khat um din, India a vang chu hung hahsa deu ding hin na, amaho hi aboi mong mong, anat na, anat tile na loi loi chu louvin. Khoja lou na pao thei, apao on hi sot tah in ahi, kijen nang le phachom lou di dan a um hitan na, ti chu hi. Abana hi Lamkholun Khongsai, bro, welcome. Ken jong khat kahin doh nom e, tin aman ahin doh chu, na jinu hi kum ijat ham, chule nang toh iti na kichen hon ham, na jinu hoilai a sum lo a che ham. Umdan hi ama chomkhat aga um lou, aga um doh a kah lah chu ti mai leu hen. Ahung lhun lah chu kahin koi in a chu hoiya che ham ti ama hin atong a. Jolei langa khatvei chu kana sol hi in na chu, chu hi em, na jinu hi kum ijat ham tin tua hi 30 running ho ahi tan na, ama hi 30 running ho ahi tan, iti na kichen hon ham tin. Chi iti lang sanga nei doh ham kai thim pun na, iti na kichen hon ham ti pa chu. Dan thing or ipi ham khat na ti le vang chu kai pun na. Iti na kichen hon ham ti chu adonbut jeng kaga he deh pon na ti chu jeng in tin. Abana hi hung kidong hile Thing Rose. Thing Rose kiti in. Na kilungtoh hon dan hi kahin pahcha lheh hon e, hung machal jing hon o. Kahin doh nom chu ahile Nagaland lang hung ding nati hon lou ham. Tahmel in mu nom na um hon e, ti na. Dam leu kahung hon thotho ding na. Mo alanga hi neo neo ta video ho them YouTube them ga kibol kop thei na hi. Aima jouse hi Kuki len lang ti mai leu hen. Chilang Lamka lang hi anom in na. Toh le tham hi hah jep, sum le pai ho jong hi hah jep vang in nom jep in na lang hi. Chomkhat le kum hon hin, kahung hon lou ding tai jong kati thei pon, Nagaland lang chu na idam leu khatvei chu kihung tho ding hin. Chomkhat hi hung um phot hon ing katin kati doh la na. Kati hin tin. Nagaland lang chu kahung hon thotho ding hi, ipi le. Chan chu ga donbut thei un tin na, Thing Rose a kona chu. Senpu Vaiphei, ama le ka kholui ho ahin na, tun mo Kangpokpi lang a um tan, aman hin doh chu hile. Masa hi ka ngailutna salam ken kahin doh, ka ngailutna salam tin ken kahin doh nom chu, Lamka a chu chen paipai ding nati hon tam, question khat hi na, ani na hi. Na sadu hon khat gel in hin sei hon o, maban in jong hung machal jing hon o, ti Lamka lang a na chen paipai got hon tam tin na. Kei talou hi chen paipai ti jong kiti deh lou, idam leu, kihei thei leu na, um thei leu, phat khat le, chen paipai mo jong chai deh pon na, chen paipai ding vang chu kati hon deh poi. Na sadu pen hon khat khat hin sei hon in tin na, loinun sei sau te. Na sadu pen sala ipi na du pen am kana sei. Sala am, sala. Sei tam. Vohsa ka du pen ati o. Ken jong vohsa ka du pen na jeng e, tahtah na vohsa ho. Tampi vang chu kine thei ji lou na, du vang ka du pen e. 19 minutes lang che tai o. Laiya hung kidong hi, aban hi ga chal tin. A small ti dan e, small brother tin na. Small brother. Kei vang chu doh di ka gel beh pon ti ta. Na jinu toh kingailut, na kilungset hon dan hi kahin pahcha mong mong hon e. Insung nom tah hin so jing hon in, big friend. Okay, thank you bro, thank you. Hinge, na hin support jing uvin lang na. Nangho jal a, chan kigei thei hi in. Keini jal ima um pon, nangho lungset, nangho ngailutna jal hin na ima jouse. Kipa me, tilkhouna sangtah nei hin nei. Ban hi Kuki Kuki Fighter kiti in, ken kan doh nom chu ahile, hoilai a na um u ham chule Messi or Ronaldo hin tin, tu pet na hi kan sei hon tan Lamka Common in, Messi or Ronaldo ti hin. Ni ni hon in ka ngaisang hon thouvin ahivang amani kah hi ga sei le, discipline ahet kai in na, Messi khun umchan ji het kai in ji na khun ama khu ka ngaisang mama jeng e. Fitness lampang a ga sei le Ronaldo khu ahi na, hijongle ga ngaisang ga ti le Messi khu ka ngaisang jo e. Abana hi Ningneilam Mate. Ken kan doh nom chu itih le nao nei ding nati hon ham or, ole na kichen na hon sot nailou ham bro atin. Nao hi ka hethei pon, nai dam leu in nei thotho diu in tin, ka kichen hon hi tukum hoi lhung le kum 3 lhingset ho vang hung hi di tai e. Ken jong ka heman pon na, kum hi agang lheh in tan tulai hi. Lang ko ve tung. Abana hi loinu a boring lheh jeng na, kan tousah maimai jeng hin. Ama ga simsah ding jong ahin semchat ba jeng mai thei hin na. Kei hin agan teitei in sei jeng kating. Zogam Net akiti in, Chongkhoneo chun nahin ngai ji em? Pahcha at a ache pet chu hin dong o, hin dong o ati na. Iti jong kidoh dam na. Na Chongkhoneo chun nahin ngai ji em ti hi nge ei ngai ji in na. Chuchu hin doh thei, hin donbut thei jeng in. Ban hi touna khel u te. Bana hung kidong hile Neinu Guite, tin ken kan doh nom chu, na loinu chu jen dam thei hilou tam, atin. Jen dam thei vang hina hilou mai thei tai, tam ka tahsan tapon na. Dam le ti de hi jeng tan na. Ka sei thei pon, inkote vang chun ma puina thei chun ana pui jin damlou hile kilom in na. Ti chu jeng in. Ichan pha ta, ban chal kit tau te. Bana um hi Kimdei Them Them Nu kiti in, man hin doh hi Nagaland langa itih le nung hon di tam, atin. Kong hon thotho de, kong hon ding ani khu ho vang phat ho vang na, ka sei thei chet hon pon. Bana hi ST Malsom 5546. Cha le nao itih nei din iti lhon, itih le nei din iti hon ham brother, kan sei hon tan na, aphat ka sei thei hon pon. Bana hi, Nosi Haokip, Pathen nei mi chun ngailutna jong anei ahin, Pathen chu ngai ahi. Loinu nachan hi kan kipapi e. Nakichen hon a chu insung mi naloi te hon ipi asei hinam, tin na. Chuchu ga sei le hon insung mite chu tile chun kan sei tan na, loi le pai ti ho vang chun thil hi ibol le asei ding chu apha sei ding jong umin, ase sei ding jong umin na. Abang khat chun hichi tapou nakichen ham ti loi umin, abang khat chun pachat na um e, ama toh nakichen. Amel jong hoi ipi ati uvin na ti chun. Ei pachat jong umin, ei sese jong umin, hichi chu mi thusei vang chu na. Ti chu hi di mong hin bang chun, hichi tapou nakichen ahilou le. Ti ti dam ta sei jong chu um ahilou le bang chu. Pachat na um e, ama toh nakichen. Ti ana ei pachat jong dimset in, ei sese jong dimset in na. Hichi chu um di mong ahin na. Abana chu, Nemboi Lhouvum ham Lhous kiti na, LHO, Nemboi Lhous kiti in. Ken kan doh nom chu ipi dan Nagaland a kona Manipur nakichao hon ham chule ucha mi ijat jat nahi hon ham, najinu kalungset ji val e, hung machal ding hon o he u teni ti. Keini hi Nagaland a pat langa hi chao jong kahi hon deh pon na. Sei banga Nagaland lang ho le keiho kho lang ho le thinglhang mong mong ahi na neo khat. Eiti bang thinglhang a ga um a, ga kikhosa a, neh le chah ga hol le eiti ding in ahahsa jep in na. Hijeh a chu langa hi toh thei thei kitong a, chu langa chu akimangcha in chao, achao mong jong chu kahi hon deh pon na. Abana chu ipi ti ham le ucha mi, kei hi insunga keiho, kei side na isei le ucha ni bou keiho nin kachung in pasal khat le le aman keini, Lendo teni ucha banga ucha ni seh seh keiho nin na. Kajinu te vang hi le ucha ijat ni ama ga sei sau te. Nangho na ucha mi ijat nei uva. Numei ijat pasal ijat. Amaho chu ucha gup kahi ve tina, numei thum pasal thum tina, naga jauvin. Khatvei vel ama ga seisah ji diu hin tina. Pan la chal kit utin, ka khom tho tai na. Abana hung kidong hi, ipi ham, Deja Vu Kels kiti na. Ipi dinga ama hi nana lhen ham ati di jan na, la sut khel ham nana tel ham ati na, nana lhen ham ti di na. Ma seidan ka them lou hin, simdoh mo jeng in. Ahilou le umchan hi nahet jeh a nalungset ham. Kana lungset ji tho in na, itia pat ama hi na. Ti chu jeng in na, ama itia pat kana lungset ji tho in, ta chu kichen hon ahi jeng in na. Ka ga lhen dan vang chu ka sei thei pon. Chu bana hi Seimang Singson, ken kan doh nom chu ahile Nagaland a Bongkolong ho nahi hai. Henge nasei de e. Seimang Singson na. La kisun bang bang a kan sei jeng de. Sanga len i upa te dol lang nung um mai thei u, i nao te dol, i u te dol lang nung um mai thei u na hijongle. Laiya kisei bang ma kan sim jeng ahin Nagaland a Bongkolong ho nahi hai atin. Henge kahi e. Sei ka chan e. Bana hi, sorry, amin kan sei pon. Alfonsa Kimte Mate kitin na, Alfonsa Kimte Mate kitin man doh hi. Ken kan doh nom chu najinu akho jah na, nathei lou hi kihouna langa hahna pen khat hin sei u. Kihouna langa, keini kihou lah a hahsa pen hi jana ahin na. Jana kihou hahsa pen sun chule. I koma umlou jongle neo khat sung dung ho aga sei ana. Hin vet teng ga pau te hin. Hah pen jana kihou hah in na. Jan le imu, imu lou hin na. Iga lup khom dunga thil khat iga sei go jongle mai hung thouva. Torch light na kamu an hoi. Kanui jong jaji chu. En thu ga sei go la hung tang thouva. A phone light hin vai mai an hoi jeng ji hin na. I mut so le. Ti khu chu ahin na ahahna pen chu keini dinga. Kihou ahahna pen chu jeng in na sun lah dong chu ti le. Ahahna chu atam hi mi ma jeng e man e, aselang chu lou e nung ngat teng le na. Ipi sei jong la ja lou hin na. Ina chu. Ti chu hung hahna pen ahi jeng in na. Second question a chu kan doh nom kit chu najinu chunga nalhasetna le nakipana hin sei u. Hung damsel sel lhon in lang, hung machal lhon in atin. Na kan doh nom kit chu najinu chunga nalhasetna le nakipana hin sei u atin. Kakipa, kalhaset ji pa hi kiti le neo khat, itam eiho banga kiti jeng le ama hin thil ahethem be ji pon na. Neo neo, loi le pai cheng toh, iga kihou ho jong hi neo khat man. Agel setna tampi um ji na, eiho banga, dei banga khu ja lou in a chu neo khat. Iloi igol, numei ho them toh jong, iga kihou sot le, eina it val ji ham jong alunghang bai ji na ama hi. Chu them them ahi teng le. In igel lou be a, igel na lou be a pang khat eihin hisah ji teng le kalhase ji in na. Teng le sei di kalval jong chu kahe deh ji pon na, kalung chu hang ji lheh jeng in, ihilouna be khat ahin hisah in, chilang gel aman chilang be ana gel na. Igel lou lang be khat ahin gel teng le kalhase ji in na. Chu khu hi teng le kijam mang del le kiti jeng ji in. Teng le nakipana pen ti le, kipana pen chu hile. In ho in alhun a, bu le me ho kisuhsel a nabol ahilou le ama jong lunggel nei ta na. Ihahsat genthei ahin hetna, natong ho vel a hung kondoh a, sum ho them ahin lo jeng ji teng le kaga pah cha kit ji na. Ti chu hi jeng in kapachat lou kakipa ji na pen chu na dang dang chu ti le. Neo neo atam ji thouvin jong chu kaga sei tei hin tin na. Hung damsel sel in lang hung machal jing hon ati nge kakipah ani. Abana ga chal utin Tongjang kiti in perfect couple chule jicha hina a kihetthem to jing din kahin them hon e, ale kakipah hon e, kipah hon e. Aban ga chal ute. Question lou ho jong. Abona ka skip lou e, kan seidoh soh kei donbut but thei mong hi jong le na. Laiya hi ZDHD, lai vang min jong hi pon na, ZDHHDYSEBE kiti in na. Aman ahin doh e, kan doh nom chu bro, ipi dinga Churachandpur a na um lhon ham, naloinu mi toh naginmo ji am, tin na. Ang ve to. La ka um hon na hi a reason jong um deh pon na. Hitia hi kaga vale le na, khogol khogol ho tem kapot na, hitia hi nop kasa a kaga um jeng bou u hin na. Ama mi toh naginmo jeh a matin na, tuchan hin vang koima toh gingmo ji poi na. Ama joh hin hetthem lou neo neo, eiginmo joh ji hi bouvin, ipi hile kagel lam kagel se deh pon na, tuchan hin vang koima toh kagingmo kha poi. Ang ve to. Van hi ga sim kit in, Mercy Vaiphei. Kan doh nom chu ahile, service nanei hon lou ham chule ipi ti nakivah hon ham. Ninkho na hoi mun namu nom pen hon em tin na. Aban a Kuki actress nu ngaisang pen toh pasal langa na ngaisang pen khat khat in sei hon o. U teni hung pha hon to tin na. Chule ipi ti nakivah hon ham tin, service nanei hon ham tin na. Imacha service kanei hon poi. Tahan ni, lona thei thei a kilo a kine mat mat jeng hi bouvin na, imacha service kanei hon pon. Chule actress, actor eiho sunga na, actress le actor koi na ngaisang pen ham ti hin loinu hung ga dong utin, koi ngaisang pen ham ti. Eimi sunga na, film to pasal a koi na vet nom pen. Kan sei to. An sei de chu. Kei vang hin pasal langa ga ngaisang pen hi, alui langa chu hile, Pu Dehjemang chu ngaisang min na film na tho mama in. Alui lang ga aisa chu mai kikoi la thah lang ho, tham, ngaisang i khat lang chu chu mai koi la ken tham kan ngaisang mama khat nia va pat na film album kan ha vet mama Pu Limmang na, Limmang Baite na. Helam boi upa ho. Pau kana ngaisang mama hi lung jong kalungset na. Mau kana ngaisang momo hi actor lama. Tun vang amel jong kimu kha tapon na. Dam jong chu dam nalai in ma ho actor langa kangaisang pen na hi in na. Actress langa hi ga sei le. Actress langa hi kanga ngaisang pen Chingboi na. Actress Chingboi na, Chingboi Hangmi ho kangaisang pen hi. Ajeh chu ma ho abol bol agun chu in na, chule neo jong kineo sen. Kasei khel lou tulai, mi ngai ma da le actress jong kipan thah ho, ga ti jeng lou hen. Film khat le ni in tho ho, sang ho ga tel kineo sah nalai hi ma ho. Iti ti dam ho jong ho nom in na, ho jong ho pi nom in ma ho. Neo jong kineo sah, ngai jong kangaisang hi. Mel hoi hoi lou pa chu chu mi koi le na ngaisang lang panga chu, Chingboi ho kangaisang in, pasal langa chu lui lang diu vang chu ta na Pu Limmang ti jong te actor Limmang Baite chu na. Ma chu kana ngaisang pen hi jeng e. Kaloinu vang hin film ho jong ve ji pon, eimi ho na kala khat khat ho het het na. Het soh lou hin ma hin. Ma vang chu na sei thei pon. Lai pha uta. Abana hi, Neopi Haokip kiti. Sorry, Neopi Haokip, Neopi Haokip kiti na. Laiya ha min kisun hi kimat chana kisun ji hin na. Tua YouTube ho a title, sorry, YouTube ho a min ho koi pon handle name hi jeh na na. Bon a kimat na um ji hi jeh na hi. Kisim doh va va thei ji lou hin tem. Aman hin doh ahile, najinu hoilai ho hija ipi mihem ham chule iti le naosen nanei got thim hon ham, nangnin ipi natoh hon ham chule tua na umna neo khat khumin neihin seipeh hon in lang, na love story hon jong neo khat in seipeh hon o, please, ati na. Najinu hoilai ho hija ham ati na. Mok sei bang nang le na pat la hung chau hitan, laiya um hitan. Ipi mi ham nati dan na. Ipi mi ham til eimi hin na. Midang chun apa ho an hethei lou ho chun jat dang ho pun hisah jiuvin na. Pau dang tho hisah jiuvin. Eimi ahin. Chule bana chu. Ipi natoh hon ham chule ima katong hon deh poi na sei thei ta toh ima kanei hon pon neo khat nakhomin hon in seipeh o tin. Injo chun kahin sei hon tan Nagaland a kei Mongjang Bongkalong ho kahin ama, Chilang ho tan na Lamka langa um hitan ipi hile. Khomin dol chu ti chu hin tin. Love story tile, sei thei ta keini kingai loi loi a, sotpi kingai a kicheng kihon lou jeh in na love story hi kasei ding behseh ima um poi. Bana hi, an kidong hi Thangcha Haokip akiti in, Thangcha Haokip chun bro kan doh nom chu ahile, naloinu hi Pathen a kilhang puma nakichenpi hinam chule boina ijat um jongle Pathen mina hinkho lhumkei a kisinpi a chenkhompi lhumkei dia nakigel lhah hinam. Kan pah cheh e, Pathen in phatthei naboh jing lhon hen, chule Pathen min in hinkho lhum kei in ngailu in sin lhum kei din kahin tem e, tin. Tua aman ahin doh hi Pathen koma kilhanga ti ham ahin ti na. Chuvang hi, gollhang ho vang chun hitin kaji dingin jong kana tao kha pon na, ipi hile. Pathen thilgon khat jong chu hithouvin tin tabang ho kithum lou vanga chu. Pathen jong hin nangin sin le chun nasin jou ding ham tia chu aman jong Pathen jong chu na neoseina man louva chu. Ingansea ta chu kicheng jong hin tin hinla, kaji dingin ama neipen, kaji dingin, hiti chun kana tao kha deh pon na, ajeh chu. Ana jong chu ana kilhasam, mi phatah jong chu kideh pon, nanghon hin pachat nauva hita, mi pha dan a ahilou le, mi ngailu them dan a nahin sei ji vang uvin, alangkhat in kei kakiphalam jin na. Eihe, kah lai eihe chen tahtah jong um ji ding hin, mi phatah jong chu kana kihi deh pon na, hijongle, tabanga chu, ana kicheng kha ahitan jong, kicheng jouva kana chu khanset, ahilou le, thil phalou, ahilou le, phalou louva um le chun Pathen chunga lunghang ding, na kiphamo lheh jongle, iji nei jouva kona iji chu ngailut dan ithem a, ahilou le, Pathen kom mong chu na kitao hih jongle, ichan chunga ihung lunglhai a, acha hinkho in man chule, Pathen jong chun aphasah ding jeng in na. Kan pah cheh e, Pathen in phatthei naboh jing lhon hen, chule Pathen min in hinkho lhum kei in ngailu in la sin lhum kei din kan tem e tin na hinge jo leo. Masang lang chu ima kasei thei pon na jongle jo chan hoa chu pan diu hin tin na. Ipi jongle chan chu kan donbut thei hin tin. Abana hi Lamboi Hangsing, ama hi, Nagaland a kagol ho, ka best friend nu hin na Lamboi Hangsing hi. Ama jong hi kasei khel lou Kerala ha, Kerala langa ji nei tile kilom in na. Aman hin sei, dos na damdam jing hon hinam, kingailu tah le kilungset tah in hung machal jing hon o na, video hon jong kahin vetpeh peh jing hon e. Kipah me dos keini hi. Kagol hon lai, kanungah hon lai a kona dos tia bou kahin kikou tu hon ahin na. Tulai hinkho kit, hinkho kit teng ti ho a dos kiti ho kho. Athah ahi bouvin na keini sotna pat a dos tia kahin kikou tu hon ahin. Ama kagol nu hin, ama jong hi. Gamla tah a ji nei hitan na, kahin miss lheh jeng in na. Pha e ka video hon neina vetpeh ji hon, nangho hin geldoh teng lunghel um ji in na. Gollhang lai ho geldoh um ji e. Abana hi Amy Haoneo kiti in, SAUT kimu le ichan, ichen khosah akikhel intin nopna hung lhung inte tia nakinep am? Nakinepna chu ipi tobang ahidem ati in na. Aman SAUT kimu le ichan, ichan khosah kikhel intin nopna hung lhung inte ti nakinep am ati in na. Imu mu lou pau vang chu Pathen khut a jong kingam nan tin, hijongle eiho jong ikilungtoh jep uva na. Pan ilah uva ahile vang chun mihem chu kilungtoh popo le pan ilah a khom popo le ima jouse ahithei in na, hinla idam uva hin mu leu nan sei banga chu, kikhelna iti le thil jouse chu eiho kivaihopna hung hi ding hitan na. Ijam tile, nasei bang uva hi, SA ho kimu jongle phatna lang sanga setna lang jo ahi in nei mai thei u, ahijongle eihon itup pen a chu nei teitei ding na. Eiho khang a kichai ta jongle itu icha khang u mihem chu na hinkho chu sei thei ahipon na, ichan gei leiset um ding ahipon, jat khat nam khat hina a, iti da, gam le go neilou, ahilou le state ho neilou, ahilou le ta gam le go neilou chu poimo ana, ahijongle aphat aset chu chom ikoi le mu teitei, hile mu ding vang chu, ilungtup pen uva ikoi diuvin kaga tem nom in na. Nakinepna chu itobang ahidem ati in na. Kidam le chu hi in mu thei leu, kikhosah ahilou le, igamsung uva ahilou le, eiho, a film lang pang hen lang, a YouTube lang pang ipi lam hile, ima jouse hung len ding ahin na, iti ti da, ima jouse hung nom ding ahin na. Sum le pai hol lam pang hen lang, ipi jongle eiho le eiho, hung kivaihop teng leu na. Chu kakinepna pen ahi jeng e, thil hol, sum le pai hol hung nom ding na. Isopi u le nao ho koma jong thil ga thum jet jet theina lampi hung um ding ti chu kakinepna ahi jeng e. Kaga sei them thei pon na. Bana hi Laljahaolenthang, আমি লগা কুৱেশ্যনটো হ'লে নাগালেণ্ডতে আৰু ৱাপাছ আহিব না অৰ atin ama Nagamese a ahin sei na, Nagaland lang Nagamese a ahin sei hin. আমি লগা কুৱেশ্যনটো হ'লে ti chu, ken kahin doh nom chu ahile ti hin na, নাগালেণ্ডতে আৰু ৱাপাছ আহিব না নাহিব ti na, ti hin. Aman doh chu Nagaland a hi nahung kit lhon dem, nahung kit lhon lou dem ati hin na, Nagamese a. Kahung kit lhon ding bro, dem le ama phaijol ho hin na, Nagaland a. Ka mi het ho tah khat ahin. Dem leu kahung kit lhon thotho ding, kahung kit lhon thotho ding, nakho vang kahung lhon ding. Sorry, Laljahao Lenthanga chu question ni na chu kahin sei hih lai in na. Sorry. নাগালেণ্ডতে থকা জেগা, ama sei নাগালেণ্ডতে আৰু ৱাপাছ আহিব না অৰ কুকিলেণ্ডতে থকা জেগা le ase, থাকিবলৈ যা ase, tin na um paipai bou ham ti, ati hin na. Joh a chu kahin donbut, ka question chu kahin mulhing lou jeh in a kahin sei hai hin. Kahung kile kit lhon thotho ding hin na bro. A question ni na hi, কেলে বস্তিতে দুইজন থকা আছে হো, কেলে বস্তিতে দুইজন থাকি আছে হো, ti na. Hoilai kho pen a na um lhon ham ti hin, tu pen a Lamka a ka um lhon in na. কিনিমিতে নাগালেণ্ড চাৰি কিনা কুকিলেণ্ড যাই আছে হো, ti le. Ipi dinga Nagaland a dalha a Kukiland langa na che lhon ham ti hin na. Lai a hi, keini hi ka dalha mong mong lhon ahipon na. Chomkhat ti dinga langa ka ga um lhon bou ahin, dem le kahung kit lhon thotho ding bro. It's me Laljahao Lenthang, Phaijol, Nagaland. Okay, okay, kipa me bro, question nan bol. Nagamese a nan sei le kahin sim chavai jeng in na. Ipi jongle kipa min, abana hi, Kamboi. Sopin umna hi ipi kho, ipi veng ham Lamka a tin. Ka umna hi quarters a, Pisgah na. Pisgah village a ka um lhon e, ka umna Pisgah ahi ong. Aban hi Mangtinkai kitin, Mangtinkai Saum akitin. Ken kahin doh nom chu, idia Nagaland dalha a Manipur langa na um lhon ham, ajeh nahin seipeh thei ding ham tin. Hiche hi a reason ti mai leu hen, ajeh Nagaland chu ka pum dalha langa ka ga chen jong hi deh pon na. Ajeh jong chu um deh pon, sei bang uva. In lang keiho lang ho ga sei thei a, Nagaland lang kho sum le pai hong kho hah jep in na kimanchah na. Ding le, thinglhang mong mong jong ga hi in, nop chu nop mo poi, nop ma nop me keiho kho kho na. Nagaland lang kho nom in jong le, kimanchah lampang a ga sei lang hi, toh gim lou va, toh thei thei kitong a sum mu na thei jo hi na hi, langa ka ga um thu ahi bou ve. Nagaland chu ka dalha langa ka ga chao jong hi deh pon na. Abana hi Assam Lhing Kuki, ama jong ka Facebook friend ho ahin na, best friend hi jeng in ama ka Facebook friend alui ho tah ahin, na loinu chu kum ijat hitam. Nang jong kum ijat nahi tam, na kilom sel sel lhon e, dam sel sel lhon in kahin sei tan na, chuvang chu 30 running girl kahi lhon e, ti chu hi jeng e. Abana hi, Boy Rolo Ri Jingte kiti na. Nei hin donbut teitei o, lungset tah in. Na min chu kahin sei khel jong le ngaidam o na. Jong na question doh hi hoi ten donbut ing ting. Nei hin donbut teitei o, lungset tah in. Tu chung i gal uva hi ahao ho business bol nan a um in agenthei ho. Jingkah nilhah a anchang neh di neilou, anei sunsun u sum adon nauva, apeh thuthu kit u hi iti nagel am nangin, ati na. Tu chung, tahsan tah a nei hin doh chu kipa na. Nei hin doh, tu chung i gal uva ahao hon business bol nan a um in agenthei ho jingkah nilhah a anchang neh di neilou ho. Chulai kah hi kei imacha lou pen hi jong le neo khat in sei leng na. I sei ma bang uva hi, i ga ngainom da leu hen. Agenthei ho hi tahbeh na, kigenthei mama jeng. Agenthei joh a kibe lap lap dan, ahao ho kiti mai le, anei ho joh hin. Itam nei be na joh anei chu ipi jeh ham tile, thu le la hung boi a, gam ho hung boi phat na, anei ho chu ana nei sau hi jeh na hi. Business ho abol jong le, genthei chun kinei le kinei hile, hichi jat man hi tile, i choh jeng u na, hiti khat na chu um phat na hi. Anei ho joh hi nei be cheh cheh uva, anei lou ho hi kihahsa cheh cheh a teng le, hichi lai kah jong hi, Eiti jong hi don matun ho kipe jeh na lai a kium vang a, in bahar a cha kium hi vang hin, don matun ho hi kipe teitei ahi na, nang in bahar a na um e ti a chu koiman, eingaimap lou ahi na, hijongle laikah hi loipa hin ahin doh banga hi donbut ding ahile, neokhat galjam ahahsa ho vang hi eithei a donna ton ho ahin na. Kei eibol man uva chu kasei pon, mi jouse dinga kasei hin tin na. Neokhat galjam hin ahilou le in bara um, iga vet le kihe jeng in na ahahsa ho hi. Mi mu dinga chu itap a hithei lheh lheh dan a hung kium mai thei hin, hijongle kihahsa mama jeng hin na, sei thei lou khop mai chu ho bang vang hi akho kho a ahilou le akho kho a haosa hin ga ve ve hen lang, amaho bang hi donna ton ho jongle alou thei lou, thina manna ho, mitsin ni ho bang chu ahile, alou thei lou va chu pe ding dol ahi na, thina man ho vang, thina manna ho vang chu hithei le kipe da lel de, thina man anei a thite chu 100, 100 khat pe de hi, ahilou le anchang jat jat tu de, til kipe jeng de na, chu bang chu alou thei lou va pe thei hin hinla. Hiche langa pat volunteers ho, ahilou le thingnoi mi a pat sum hung kidong e, hiti khati hi kiti ho bang chu. Ahilou le tabang ho chu, amaho chun eidong da jongleu setna kamu lou na chu, ajeh chu langa chu, hiche lai kho chun amaho chun ape hi e tia, amaho chun ahet het diu ahipon na, hiche lai kah chu neokhat amopo ho haosa chu kipeito uva, vet thei thei chu eivet diu, vet thei thei chu avet diu va chu kidei ahi na, hiche lai kah chu kaga sei thei hin tin, chan chu kan donbut thei hinte sopi. Kan sei chop deh duh jeng in, abana hi Minthang Doungel. Pachat um mong mong e bro, ipi na natoh ham atin. Ipi na natoh ham tin ma sei thei ta natoh na job nei kahi pon. Imacha katong poi e, imacha kabol hon poi e. Chin ate bol. Chol to go man bol jeng ate. Tamin na. David Lhangum, Lhangum akiti na. Sopi ken kan doh nom chu, nao nanei lhon lou lai ham ole iti ham kahet nom e atin na. Nao kanei lhon hih lai jin. Ipi ti ham jong kong na. Kei vang chun, ha jong kihahsat behseh nalai ji ham nao vang chu nei phat mong mong ta mi alungdong jin na. Ipi ti ham tile kiti neokhat jong vang hi kivetsah kijen jong hi ngai jep din jongle. Kihahsat hen hun ji tua itam jen jong kijen jou jep lou ham na. Dam leu vang chu nei thotho di va chu Pathen anga chu na. Kinem jeng hi ti chu hi. Ha, tam tho ve. Ban ga chal kit na tin, Athem, Athem Rao kitin RAOH, kasei khel ham, Athem mai, man hin doh chule, comment ho chu kasim le, doh ding a kilom ho jouse chu nahin dong gam tauvin, ipi hile, na video ho kave jin ahile, kalung alhai in kakipah mama e, najinu nalungset dan le nangailut dan ho kamudoh thei in, najinu jong lunglhai mama inte, maban a jong lungset jing in lang, ngailu jing o, numei hi iji in eilungset eingailut le alhingset in akilungmong in mi lah dung in ilhat jongle akilunglen e, dam selsel in lang machal jing hon o, hola kipah me, Athem. Ama jong hi Kangpokpi lang Senapati lah a khocheng la kilom in na. Kipah um behseh jeng e, pachatna sangtah, ahilou le tilkhouna sangtah nahin bol na. Aban hi Jessica Chongneo Kipgen. Bro, ken vang Q&A masapa chu nachanchin hon kahet ahitai, kasei nom pen chu tua nakingailut hon bang hin hung kingailu to peh lhon in lang, mi kihilna thei tah hung hi jing hon to, kajolnu jong damselsel tahen, kahin lungset val hon e, love from Kukiland. Kipah um e, Jesse Chongneo Kipgen. Kakipah hon e keini jong. Abana hi Benglam Kuki, Bengkho lam hi mai na. Bengkho, Bengkho hin ipi in doh ham tile. Ken kan doh nom jouse min adong te, Messi or Ronaldo, ama hi thu khat sei la chu phot jeng jin na. Messi or Ronaldo jo chun kan sei ta na bro, ani nen ka ngaisang ani jong le, umchan lampang dol a thip tu na, Messi hi ka ga ngaisang e. Ani Hoineo Guite. He u teni hi iti hung kihet hon a, love story hon het nom me e. Kong kihet hon dan hi le, sei ma Nagaland a khonai cha cha kana kichen khom hon hi na. Hicha pat a chu neo a pat ti ngot in kana het sa ma nong ei ni het ta chu kana kihet hon hin. Ho vang chu kana kihou ji hon pon na. Kong kihou doh hon le kong kichen hon hi jeng e ti chu jeng e. Hoineo Guite, ni question doh chu na. Ti chu kan donbut thei e. kino jep jep utin, Rebecca Haokip. Ken kasei nom chu tulai mipha aji lunggel hetpeh lou numei khoto thei lou ho hi nangman het khamkham in kiphat lam lou beh in hin hilou, lungset tah in nang vang naji nahetthem nangailutna pa hi kan oh chat pen in kakipapi e, machal jing o bro, tin. Lai hi neokhat gasei lang. Iti dam aji hetthem lou ti kei jong kahetthem mi jong kati thei deh pon na. Mo a mi het ding ahi, kingailu tah dan a kium ji vang ahin, kei jong ijo lal nikom atam jin na. Ahi kitim lal nikom tam jin, mi lungkho ahilou le mi kitim hat kei pon na. He ho khan, kivop pipi ho khan, het din na, mi lungchom akihi in. Itam nanghon nin pachat jiuva, ipi ipi ham tilkhou non nin nei teng le chun hinge. Thah ben kitilkhou ji nan na hijongle. Kei a kona naga kitilkhou na thei pen a chu hile. Nanghon nang numei phatah tah hilou lou. Ji apao thei ahilou le. Khoja thei. Ji khoja thei ahilou le pao thei. Kisuhsel, atibukim sel na nei uva nanghon. Itam lunglhai lou tah a kitoh lou tah a nom ho kamu ji teng le. Itam na, kei chu kalunglhai mo val tai kati pon. Keiho nei ga ve uvin lang. Iji tu jong, igel khat, ilunggel khat hung kisei to thei lou, kidonbut to thei lou na. Tabang khat a kium keiho nei ve jiuvin lang nanghon. Mi ji bon khuti ahi a, min angailut thei le kei a nu hibang melhoi, hibang pao thei, hibang tibukim sel iti kangailut da dam, tiuvin lang kei kaga lungdon na khat kho. Aji melhoi tah tah ahilou, aji tibukim sel lekha chihna thepna jong nei tah tah ho. Aji pasal hon aga don behseh lou ahilou le. Jol dang ho them aga sai ho kamu teng le, kalung adong ji in na. Mi na chu pasal chun hinge numei chu kivet nom de, mi jong midang chu kivet nom mama den hijongle. Keiho bang nei ga ve jiuvin lang min, aji bon hi khu bang selai hija, angailutna ahilou le alungset thei le kei ji hi ama a te dingin hoi jong hoi mama in, he jong he mama in, pha jong pha ma ti leu chun na. Ana hung naji chu nahin ngailut thei diu na. Kei a kona kaga sei thei pen chu. Kaji chu kasit val tai tina hilou va naga kitilkhou na diu chu ahi ji in na. Naji teu ngailu uvin lang. Keiho nei ve uvin lang, keiho bon hibang kihou mo tah a kakingailut thei leu nangho chu ipi ni u ham na. Ti pa chu kahin sei nom e. Bana hi Sarah Haokip. Kou Chongneo hi, ka u Chongneo hi nalungset jing nadem, ale numei dang kipui ding nagel kha em, tin. Numei dang kipui ding jong kagel kha pon na, dam le jo chana kilungset jing ding hin na, ahile ni khat, phat khat le ni kitim lel ni um jongle jo chana chu kihung pang jing ding hin na, chu kahin sei nom e. Sopi, Nagaland a na umna chu hoilai kho ham, na umna chu, ama hin doh chu David Go Hao ahin na. Sopi, Nagaland a na umna chu hoilai kho ham, na umna chu. Na loinu koi kho ham jong het nom aume. Iman la kan kithopi thei pon, na video hon vet tailou ati hin na, ipi la kipa ume. Kasei tan na, Nagaland a kum hon jong kasei tan, ma jong kasei tan, chu avel vel tan na, donbut da tau tin. Ka video hon nan vet jing jin in na, madang kithopi na mong mi jongle, ka video hon nan vet jing jin in, kakipah hon e, ti chu kahin sei e o. Ka loinu jong akhop mong mong ahitai. Mohseh a katousah sah jeng le na. Ipi jong le ama ajao lou le hithei ji pon na. Aban ahi Mangneo Mate, ken kahin doh nom chu ahile, ipi dia tuchan a nao nei hon lou lai ham, najinu la akhangthah nalai in, nin seipeh hon o, tin. Hiche hi nao nei lou pa Pathen chunga kingam e in na. Pathen thu thu hin tin man pha ti teng le nei diu hi jeng e. Aban ahi, Hai Hai Kom kiti in. Ken kahin doh nom chu khatna, iti kum a na kilungset u ham, atin. Kakichen kum hon, kakilungset kum hon jeng na, 2023. Kum ijat na kingai u ham, ti kum jat nong kakingai hon pon. Lhakhat mai mai ho kana keu hon in na, lhakhat nong lhing lou ding kagel tobang le. Najinu min ipi ham, Chongneo ahi in na, Ningneichong Chongneo ahi in. Pi natoh ji ham nangin, atin, ima seithei tah natoh kanei poi e, sopi. Ngana hi na favorite me ipi ham, vohsa. Vohsa ma nong du, ken nong kadu. Perfect couple, God bless you both. Thank you, thank you, kipa me. Chan chu kan donbut thei hon he o, Hai Hai Kom kiti nu he. Bana hi, Stony Dimngel. Ngailutnan jolel anei poi ti hi nangni chungin kahin mudoh in ken kan kithang-atpi lhon e U Haoneo. Nangho family jong hung damsel sel uvin lang Pathen in umpi jing tauhen o, atin kakipah e, kipah e, kakipah hon e na. Tilkhouna sangtah, pachatna sangtah nahin peh jeh in. Bana cha le tin, Ningmunching, Ningmunching Jou kiti na, aman hin doh in, najinu nalungset dan kan ngaisang val e. Kum ijat jat nahi lhon hita o, nakinah ji hon a, tin kakinah ji hon in na. Kinah a kabol a, kabol thei na keini jong kinah loi loi jeng ji hon. Me ji na po na. Ipi le nopna kan sei ti hi koima kinah lou kim lou din na. Kinahna jeng ji hon e, video maiya kitoh chana kihung kitun doh ji vang ahi. Kinahna jeng ji na. Kum ijat jat nahi hon tam tin na, kibang hon in 30 running, tukum ilhung na 30, 30 ti hoi kong hi hon den na. Ningcha Touthang aman hin doh hi, ken kan doh nom chu najinu toh nang kum ijat jat nahi hon ham, machal jing hon o, te achunga nu question te kibang chan in na. Ban cha le tin Chongneo Hao, Chongneo tin na, Chongneo Haokip hi in. Hi Hao, ken kan doh nom chu ahile khatna love story hon chomcha hijongle hin sei o. Nakum lhon ijat jat hitam he kati lai lah chu question kibang soh kei in na. Lai chu kasei ta, najinu hi nalungset jeh a nana kichenpi ham or hoi nasah jeh a nakichenpi ham. Itile cha nei din ti hon ham, hoi jong chu kana san na. Ilung jong kana lungset in na, hoi itile. Kei chu kahoi ati nahipon. Igol lhan lai in ama sanga hoi hoi toh na kingai in na. Ta chu sei ding le na. Ama sanga hoi hoi toh na kingai thouvin hijongle. Ilungset jeh jong chu hijeng ding tin na. Athumna, nahinkho a najinu chunga nalhasetna pen le nakipana pen sei o, favorite curry. Damsel sel hon in lang hinkho lhum kei in tui, hinkho lhum kei in tui le nga bangin, lungkhat in lengkhom jing hon o, keima Chongneo Haokip from Kukiland, kipa me. Nahinkho a najinu chunga nalhasetna pen le nakipa pen in sei o ti ding ahi na. Jong chun kan sei tan na neo, jong chun kan sei tan, kakipana pen le kalhasetna pen ti chu kaga sei thei dih pon na ka. Kipana pen o, dam le kum le lha hung che che le ga kipana pen sei thei jong chu hung um nan tin na. Tu dinmun in vang lhasetna pen le, ahilou le, itam ga ikhat thei lom lom chu kahe deh pon na. Lhasetna pen ji vang chu neo khat ihung kibau ho a, kidam ihung kinah o thema a family te ho kom ho a, ahilou beh ham khat in sei ho vang khu na. Chu them them neo neo lhasetna pen in ga lah jeng thei ahi jin na. Chan chu jeng in tin ga donbut thei u. Aban ga chal kit u tin customer care kiti in. Sopi kan doh nom chu cha nei ding nagel lou lai ham? Kagel tai e. Dam leu nei vah diu tai. Naloinu toh itin nana kilungset pan lhon ham? Love story hon chu happy marriage life. Question kibang atam in na. Ti chu jeng in tin kasei hon tan na. Love story hon ma, love story sei thei lom kanei hon pon. Happy marriage life. Thank you, thank you. Paotinthang Haokip, U Thang hi in, Mai Phaijol a kon. My question is, nomna hon a neh le chah kiholna athupi pen sei o atin. Toh lampang hi jeng ding na athupi pen chu hile. Athupi pen a kasei dinga, kasei banga chu, mi tampi me kihol me kiti le. Neh le chah holna vang hi numei lampang a sei le na. Tuibong dunga, ahilou le bazar dunga me joh ho khu na athupi pen a ahi jeng in na. Langa hi mi hin abang juga likon hiti khat hi atam in na. Keini athupi pen a kaneh kihol hon chu hile, neh jeng in neo khat kasei thei, hospital khat hin kei jong hin kisei hi jong le nahet diu hin na. Security a kajao va, cha ho kaneh mat mai mai hi na, loinu jong hi toh thei thei, atoh a ta chu kakikhosah hon mai mai hi U Thang. Abana hi, Lenpu Eimi, sopi ipi natoh ji ham, insung itin nakimanchah jiu ham, chule kum ijat vel nahi tam, kei, 30 running kahi tan na, jo tu chu iti neh kakihol ham, tu le le chun kan sei in, Lenkhong Sai bro, namai hon chu, Ava set ni ti. Video i tham sun ho a video keini, ka ngo jong ka ngo pon na kei tham video hi, sun ho a ga kisem teng mi phone a hoi poi kiti vang ngai na. Kei hin video ka sem teng le edit nong ka edit kang behseh i pon na. Ita video sun ho le di i mai ho an sal le ko ngo set banga kimu ji hin na. Editing kibol a kisungo jong e pon jong le ava ha video hung va set la ve ho dingin jong anom in na ipi le kipa min. Bana hi le, chivang hi last question kiti le, question la jona lang hi tan na. Bana hi Lenpu Amy sopi, ina na to en, chu ka sim mi ta lo ham. Ka sim tai na, chu to ka sim tan. Chu hi le, ni a um in question ni a um in chu hi le, Lalcha Kuki, Lalcha Kuki tin na, Kuki Saicha kiti in. Na jinu hi apao kicheh lou he sa sa na kipui ham. Ahi jong le ka hin kipapi lhon e, aban le na loinu hi, pia Pugo, Pugo pha ti di le, koi phung koi chang ho, hoilai kho ho ham chule nang ipi na to ham tin ma hin. Ma ka loinu hi, phung lam panga ka sei dinga na Singson chanu ahi in, Singson ho ahi e. Lai hin neo khat ka donbut thei be chu na kipui ham aji ahi jong le ka hin kipapi lheh e ati an na. Henasa na kipui ham na ji na jinu hi. Apao kicheh lou henasa. Henasa ka kipui hi aban le na loinu hi. Ipi ha Pugao, Pugao, Pugao pha ti di le koi phung lai hi ipi pao na man tap na koi phung ham na ti le Singson ho ahi na chu chu hi jeng in. Last question ahi tan chu hi Minlal kiti in, Minlal T91 akiti in. Bro ken kan doh nom chu tutua hi hoilai a na chen na na um hon ham ati. Kan sei tan na tua ka chen hon chu, Pisgah na quarters a, Tuibong Pisgah village a ka um hon ahi e. Inge chan chu hi jeng in na question hung kibol ho kan donbut thei na hon chu. Pi la video jong hi pung khat lang hung che jeng in ajeh chu, question ho chu answer i donbut thei teh lou vang a chu khat cha chu skip le la na. Na hin sei u be chu ka hin sim doh soh kei hin na. Donbut thei jong um in ahilou le. Ka la chu mihem hi na jeng u tin. Hung kisun ho chu kan sim doh hai, hilou le question hin bol ho kan sim doh lou an um kha jeng na masapen in ngaidam ka thum in na. Hilou le, ka la la hai ka doh ana donbut poi ti jong um nom jin ipi jong le, tuni kho a Q&A hin bol thei u chu chan chu tan tin Q&A a ha mama jeng in na. Phat hung sao ji tan ipi jong le video abul a pat achaina chan hin ve ho jong na chung in kipa thu in sei in chule, comment ho donbutna khin neina jong, i gel lou lam uva i donbut kha um jong le kingaidam u tin na. Tuni kho a ipi le Q&A hin bol thei u, ahilou le question hin bol u, kan donbut thei hon chan chu hin tin ipi jong le, nei na support jing uvin lang loite hon keini channel jong hi, tulai boina hahsatna tampi um jong le keinin hitabang post kana bol tah jeh a chu, video chu tuni kho a kan donbut hon hin tin ipi jong le, in kihoulim nau, ahilou le question in bol nau chan chu tan te. Ipi le video abul a pat achaina chan in ve ho na bonchau chungin, kipa thu kan sei hon e, na bonchauvin mangpha kan bol uve. Mangpha bol. Hai.